Ачасене, ҫамрӑксене, аслисене илӗртекен вырӑн. Демографи наци проекчӗпе пулӑшнипе Ҫӗрпӳ районӗнче физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ хута кайрӗ. Уҫӑ сывлӑшра вырнаҫнӑ лапамра сывлӑха ҫирӗплетме те, спорт уявӗсем ирттерме те тивӗҫлӗ майсем пур. Ҫӗнӗ лапам пирвайхи спортсменсемпе куракансене йышӑнма та ӗлкӗрчӗ. Раз, два, три! Мӑнаҫлӑн та илемлӗн вӗҫекен шурӑ кӑвакарчӑнсем Ҫӗрпӳри спорт хастарӗсене ӑнӑҫу сунчӗҫ тейӗн. Вӗсен пехилӗ хӗрсемпе каччӑсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах маттур яш-кӗрӗм район, республика чысне тӑтӑшах ӑмӑртусенче хӳтӗлет. Мал ӗмӗтлӗ спортсменсен сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, ӑсталӑха туптама халӗ майӗ тата ытларах. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ лапамра Даниил Сафронов ҫамрӑк спортсмен та хӑйне ҫӑтмахри евӗр туять. Хӗлле эпир спорткомплексра вылятпӑр, ҫулта кунта килетпӗр. Питӗ лайӑх услови кунта. Хӗвел пӑхать, ҫил, ҫил вӗрет. Мана питӗ килӗшет. Анлӑ лапамра футбол уйӗ, волейбол, баскетбол лапамӗсем, чупмалли ҫулсем йӗркеленӗ, сывлӑха ҫирӗплетмелли тренажерсем вырнаҫтарнӑ. Ҫӗнӗ объектӑн пахалӑхне Ҫӗрпӳ районӗнчи шкул ҫумӗнчи кану лагерӗсене ҫӳрекенсем тӗрӗслесе пӑхма та ӗлкӗрчӗҫ. Вӗсем ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртнӗ эстафетӑра ӑмӑртрӗҫ, баскетбол турнирне хутшӑнчӗҫ. Ҫак стадион пире питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен эпир кунта чупма, тренировка тума пултаратпӑр. Халӗ пирӗн кӑтарту питӗ лайӑх пулать. Спорт лапамне Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнтӑр микрорайонӗнче хута яма та ахальтен суйласа илмен. Шӑпах ҫак тӑрӑхра физкультурӑна кӑмӑллакан ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Тепӗр енче, шоҫҫе тепӗр енче те пурӑнакансем пулаҫҫӗ. Кунта та ку вырӑн ҫав тери илемлӗ, пурне те илӗртекен япала пулать. Эпир килте ларма юратмастпӑр. Эпир ҫакӑн пек пӗрлешсессӗн пирӗн чун хавхаланӗ ҫӗкленет. Уҫӑ сывлӑшра вырнаҫнӑ физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ спорта кӑмӑллакансен йышне ӳстерме май парӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫакнашкал лапамсене Патӑрьел районӗнче тата Шупашкар хулинче хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.